Ha? Lah putiah. Ha, nan putiah. Mungko. Alhamdulillah lah, ya. Lai bateka jo mungko lah, itam pudam jo. Nah. Jadi, ibu bapak, nan Abu Thalib inyo mendukung Islam 100%, tapi nan inyo ndak namuah masuak Islam doh. Ko lo lah ganjianyo Abu Thalib ko, Bu. Nabi Muhammad ko disokongnyo, nan keceknyo ka Nabi awak, "Wahai Muhammad, iyo, angkau tagaklah Islam ko di nagari Makkah sakuaik tanago, ka ujuang, ka pangka, ka ilia, ka mudiak, di mana saja di nagari Makkah ko, sebarkan Islam, ambo tagak di balakang. Sia urang yang mangganggu angkau, yang menghalangi angkau, yang menghina dan mencerca angkau dalam berdakwah, lapor ka ambo, wahai Muhammad. Aden siap mati untuak manolong angkau, wahai Muhammad." Ko lo lah nan Abu Thalib ko. Cuman nyo ndak namuah masuak Islam doh. Ko lo ganjianyo. Ha, Islam ko agamo santiang mariang. Ha, tapi masuak Islam ndak namuah. Pernah lo ibu bapak pada suatu hari Abu Thalib ko tagak di ateh Ka'bah. Ditunjuak kidanyo urang kapia sado tu. Saudara-saudara Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, perlu kalian ketahui, Muhammad membawa agama Islam ke negeri ini. Siapa di antara kalian yang mengganggunyo, batantangan di den, ditapuak dado den, tapnyo. Mangaretek Abu Thalib deh, Abu Jahal deh. Iyo, nan putiahnyo mungko abu-abu nan banyak tu. Nan takah ko mamain antengan den deh. Bagak urang di lakang kiro ni, Abu Thalib. Oh. Cuman baa anehnyo, ndak namuah masuak Islam. Ah, ko lah, angko ndak namuah. Sampai ibu bapak lah sakik talatak Abu Thalib. Lah kateh taka pancalian ibu bapak, diimbau indak babunyi, disapo indak manyauik. Aia sandek bubua tak lalu, tali garoho garan namonyo. Lah sakik talatak di tampek tidur ibu bapak, tibo Nabi Muhammad untuk maajak masuak Islam. Ah, nan kato Nabi, "Pak." "Iyo, Muhammad." "Kini ambo caliak apak lah tergeletar di tempat tidur. Lamah, darah lah mulai lamah, paratian lah mulai kurang, kudrat iradaik lah mulai abih. Tapi apak alun pernah mangucapkan duo kalimah syahadat salamo ko lai, Pak. Mambana ambo, Pak, nan kini bacolah agak sakali." "Indak, Muhammad. Ang tagakan jolah agamo ang tun. Sakuaik tanago tagakan. Aden akan tetap mandukuang. Tapi pakaro den masuak Islam, yo ndak ado carito." Ko lo dinyo. "Ondeh, Pak, mamana agak sakalian niang?" "Indak, lai tantu diang." Diajak satu kali lai dek Nabi. "Ndeh, Pak, mambana ambo sabaleh jo kapalo, salamo ko apak manolong ambo dalam manyebarluaskan agama Islam. Kini apak lah sakik talanta, ko matilah apak kini, ah. Apak alun mangucapkan duo kalimah syahadat, mangko ndak babongka di narako buek salamo-lamo, eh. Baranang apak dalam narako indak babongka buek salamo-lamo, eh. Mambana ambo, Pak. Gak sakalian niang sajadinyo." "Indak, Muhammad, lai tantu diang pakang mah." Sahinggonyo ibu bapak, Nabi Muhammad ka mangecek sakali lai, ibu bapak, turun ayat saketika Nabi Muhammad kanai tegur. Ruponyo Nabi Muhammad ko kanai berang lo di Allah. Ayat nan turun. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta, walakinallaha man yasha. Ah, baso awaknyo Allah menegur junjuangan kito. Bahwa sesungguhnyo angkau, wahai Muhammad, tidak akan mampu menunjuki orang-orang yang engkau kasihi, tapi Sayalah yang akan memberikan petunjuk kepada orang-orang yang Aku kehendaki. Wahai Muhammad, jikok Ambo yang menunjuki seorang manusia, indak ado tanago yang mampu untuk menyesatkan. Apabilo Ambo yang menyesatkan, Indak ado tanago yang mampu untuk manunjuki. Hidayah itu, wahai Muhammad, milik saya 100%. Ndak bisa bakato angkau doh, wahai Muhammad. Badakuak angok Abu Thalib. Aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah, matilah Abu Thalib dalam keadaan kafir, alun pernah mengucapkan duo kalimah syahadat, inyolah barangkek kapa pulang ka akhirat buek salamo-lamonyo. Akolah ibu bapak nan hidayah indak turun ka hati seorang manusia. Iyo, Bu. Jadi, kamari lo awak lari kini lai, Pak. Kalau hidayah ndak turun ka hati manusia, baa nan awak ka mangajak den mambawonyo ka nan elok tak didanganyo. Babuiah mande, babuiah muncuang mande, manyuruah sumayang ibu apak kapado anak. Namun anak ibu apak barajo ka ati, basutan ka mato, ndak pernah didanganyo. Alah, sumayang dah mak, gai. Si anu tu nak sumayang, banyak pitihnyo. Si anu tu dek sumayang mangko payah iduik, eh. Bagai macam ibu apak alasan, 1000 alasan bagi seorang yang tidak ditunjuki Allah. Ah, namonyo, ako nan hidayah Allah nak turun ka ati, eh. Kito minta ka Allah, Pak Bu, hidayah Allah lo nan turun dah, eh. Sebab hidayah Allah ko maha ko. Awak ka musajik ko dek hidayah ko. Kalau lah turun hidayah ka ati seorang manusia, ibu apak, baa nyo awak ka maangkuiknyo. Kabar petakut, kabar gembira yang diberikan oleh buya dan tuanku kepada mereka, inyo ndak ado merasa takut. Kenapa demikian? Hidayah ndak turun ka atinyo. Urang lah tabang ambua ka musajik, inyo lalok bagaluang di rumah. Lah panek ungku jo ungku bila main-main bao jo mi, oh, ka surau awak lai, ka musajik kito lai mangaji sakali sabulan. Alai hidayah nak turun ka atinyo, ibu apaknyo malengah-lengah cangok, seh. Malah nyo sibuk ibu apak bakarja urusan dunia. Barangkali manyisih-nyisihkan lado ka dijua bisuak. Barangkali mambarsihkan bawang perai ka diangkuik ka Padang Panjang bisuak. Banyak ibu apak urusan yang tak pernah habis di rumah tanggonyo. Inyo ndak tersentuh untuak datang ka rumah Allah tu. Ah, ko ibu apak, hidayah yang ndak turun ka hatinyo. Iyo, Bu? Iyo, Bu? Ko sagalo kito nan hadir ko lah dapek hidayah awak ko. Alhamdulillah, anak-anak mudo kini dapek hidayah ko. Nyo main sadoalahnyo, ah. Iko lai ka ganti kami ko nyo. Kami-kami nan gaek ka mati lai ko. Ku imam lah gaek. Lalu, bapulo ko lah gaek ko mah. Ambo lah 45 ambo ko. Kecek mak mudo jo ambo baru ko. Ah, gaek mah. Tingga mati mah lai. Anak dulu generasi anak-anak mudo ko, ibu apak yang belajar agama, ibu apak. 20 tahun yang ke depan bagaimana agama di negeri awak? Iyo ndak? Sebab, kayo basalin, gadang balega. Nan kayo ko basalin, nan gadang ko balega. Ah, kito nan mudo-mudo ko lah zaman bakini, ibu apak. Sebagai generasi penerus pelanjut cerita para ulama di nagari awak. Ambo alhamdulillah, Bu, kalau di bawah ka ditanam, itu anak-anak mudo tu memang ambo rangku ka masjid. Harapan 20 tahun ke depan, lah ado ka manyambuang carito. Kalau indak picayo lah ibu apak, kok mati urang di kampuang bisuak, antah sia ka mamandian. Ha, iyo nah. Tukang cabiak kapan je kini latiah mancari, eh. Kadang lah baupah lah ka urang lain tu. Ha, bali ka nagari urang. Oh, bali lo tukang cabiak kapan, parah panyakik tu. Iyo ndak? Jadi, ibu bapak-bapak, baliak kito ka kaji baliak. Jadi, baa lai Nabi Muhammad manangis dan maratap ibu bapak karano kapargian Abu Thalib. A yang ditangisi dek Nabi Muhammad, pamannyo manolongnyo dalam mangembangkan Islam. Ndak ado urang kafir nan talok untuak mangganggu Nabi Muhammad doh, karano Abu Thalib yang tagak di balakang. Iko yang mambuek Nabi manangis, tambah pamannyo mati dalam kaadaan kafir, ibu bapak. Sahinggonyo Nabi badoa ka Allah, "Ya Allah, ya Rahman, deh, apak ambo Abu Thalib mati, ndak ado mangucapkan duo kalimah syahadat, ya Allah. Walaupun nyo mati dalam kafir, ya Allah, mambana pulo ambo sabaleh jo kapalo, ya Allah. Bisuak di akhirat, tolong ringankan azab apak ambo. Jadi Nabi Muhammad maminta ka Allah supayo diringankan azabnyo bisuak di kampuang akhirat, pamannyo Abu Thalib. Allah ko Maha Pangasiah, Maha Panyayang. Walaupun sagadang bijo sarah awak mambuek baiak akan dibalas oleh Allah. "Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Sagadang bijo sawi awak mambuek baiak akan dibalasi oleh Allah. Sagadang bijo bayam awak mambuek keburukan akan dibalasi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancampakan duri di jalan jo nyo, ibu-ibu, apak-apak, bisuak ditimbang di akhirat. Manyubarangan urang buto ka balai labuah, ibu apak. Pernah terjadi, ibu apak. Urang masuak sarugo lantaran manolong urang manyubarangan urang buto ka balai labuah. Di Allah ndak pernah mensia-siakan amal baik awak walaupun sagadang bijo bayam. Dikabulkan Allah. Cuman nan Abu Thalib bisuak di akhirat bacaliak dalam kitab, inyo mandukung Islam 100%, tapi nyo ndak namuah masuak Islam, di akhirat isuak nyo bebas. Nyo bebas nah. Di taman-taman surga tu buliah main. Ka Batang Aia, ka Sungai Madu, ka Sungai Tuak, ka Sungai Susu. Silakan berkeliling-keliling di taman-taman surga. Cuman nan Abu Thalib tarompa dari api, indak buliah dibukak-bukak. Ko nasib Abu Thalib ko, Pak. Bu. Nasib Abu Thalib, awak lai bebas di sarugo, tapi tarompa dari api. Baka. Ha. Puntuang okok je tapijak takalengge awak deh. Ha. Iko tarompa api. Iko siksaan bagi Abu Thalib. Aduh. Mangecek lai tapi tidak mengamalkan. Ko keturunan Abu Thalib. Urang diaja, inyo pindah ngajuan dah. Abu Thalib ko. Musajik walai. Urang tabang buah sajik nyo main kuah lapau. Ha, Abu Thalib ko. Bisuak ka musajik yo. Iko bia lai Piaman mah madiang. Sajik, Pak. Ai, aman tu. Oh, urang lah tabang buah, eh, nyo mampen-pen minum lapau. Ha, iko. Ko Abu Thalib ko. Banyak keturunan bagini tu. Pian dia lah, lai maajak jo, walaupun ndak ngajuan. Eh. Iyo, Bu. Ako tapi andaknyo awak ko mengajak dan membawa, kemudian kito langsung mangarajoan. Ibarat, jan sampai ibarat batang pincuran awak andaknyo. Kan dulu pincuran ko. Urang ko banyak nan cungko pincuran, Bu. Banyak pincuran. Sakampuang urang barasiah dinyo. Mandi, mancuci, yo janiah urang dinyo, samantaro nan pincuran balumuik. Ha. Ko nan tukang barasiah nyo kan jualnyo ini, ini bacilapuik. Ha, pincuran ko. Ado lai ibu apak ibarat lilin. Urang tarang sabalik nan inyo anguih tapanggang, ko lilin ko. Kalau dalam Al-Quran, ibu apak, tu namonyo afala ta'qilun. Allah berulang-ulang kali dalam Al-Quran, "Afala ta'qilun? Adakah anda tidak punya otak? Anda mengajak, anda membawa, tapi anda tidak mengerjakan." Ujuang ayatnyo, "Afala ta'qilun? Adakah anda tidak punya otak?" Padahal lo kakasa tu nan lah tu nak. Nak butang tu ko, ceh. Urang suruah ang kajuan, ceh. Yo, Bu. Mayang lah, pilo lah, lainnyo nak mayang dah. Kada lah mamak dah kato tu. Anak ni suruah paso mayang. Mayang lah kau lai. Inyo nan bayang dah. Tu Abu Thalib tu. Keturunan Abu Thalib sampai ka bawah tu. Sampai kini ado. Iyo ndak? Kok dapek andaknyo ibu bapak, iyo samo mangamalkan kito. Dapek kaji ciek amalkan, dapek kaji ciek amalkan. Apo gunonyo kaji banyak ibu bapak tapi tidak teramalkan dalam kehidupan awak? Kito baliak kaji. Sajak mati urang baduo ko, Pak. Khadijah lah maningga, Abu Thalib lah bapulang ka rahmatullah. Urang kapia di nagari Makkah makin ante angan kabake Rasulullah. Bakato urang Minangkabau, "Ijuak indak basaga, lurah jato tababatu." Sainggonyo Nabi Muhammad dipandang sabalah mato. Rapek urang barampek urang tu, Pak, kumandan urang kapia di nagari Makkah. Calu, Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan. Ah, nan kecek urang barampek ko. Bah, kito lai. Khadijah lah mati. Abu Thalib lah maningga. Salamo ko urang baduo ko malang kito. Sagan awak dek Khadijah, pitih banyak. Bautang awak ka inyo ndak talaki mambayia lah. Ni nan Khadijah ko tampek salang tenggang dalam kampuang ko. Sahinggonyo urang kapia ko nan bautang ni, utang mintak se. Tang tiru Khadijah. Dih. Ndak bayia lah. Ko lah panyakik urang kapia ko. Bautang candu bayia panyagan. Iyo. Ko parangai urang kapia jo urang munapiak ko. Kalau ka maminjam, lunak gigi pulo lidah. Di mana, Dina? Yang janji laki padi pulang. Oh, lah manguniang lu, ah. Alah, masak padi lai, ngacangok lai. Alah, alah. Aku lah panyakik. Kua maminjam tu, iyo bana mantuak ka mati bantuak e. Mangalok cam tu tu. Ha. Mamanawang. Iyo bajanji sabulan aniang. Lalu ka mambayianyo mah kalua lai. Dewa lai ibo nyo liek, iyo lo mah. Ayo, Bang. Ado mamana lo den, ah. Ado niko lo simpanan den, nyek. Iyo, ado pandai luto lo. Alah iyo lo kecewa. Mulai pitih lapeh di tangan, dietong tanggal. Lah sabulan wa, 2 ari ko, awak lah nunggu jo utang ka dibayia ko. Kaba indak, barito indak. 3 ari turuik lai. Manyo? Itulah Ina. Itulah Ina. Lah itu Ina lo lai. Alah, lah congko ibu bapak dari pakan ka pakan iko, dari Jumaik ka Jumaik, dari padi sinan ka padi siko. Akhirnyo mak lah batahun utang lah bayia lai. Ako parangai urang kapia. Ah, tu lah banyak di Makkah tu, tu. Khadijah cari deh. Cuma Khadijah ko pandawa karinyo. Nak bayia nanti nah, palu dia nak pitih banyak nyo. Urang kayo ko, ibu bapak, makin banyak urang maminjam, makin dipinjamnyo, makin duka tu sakik, eh. Awak nan gali makin susah iduik. Ah, namonyo manandi duik. Urang nan rajin bautang tapi sagan mambayia, mak, manandi duik. Baa nan manandi ko? Ndak amuah naiak. Sagalo macam nan dikako karam. Cibo parak lado, pupuak di salah. Cibo bayam, pupuak di akuak. Kok nggak lai? Cibo manambang, pacah ban. Sagalo dikako ibu bapak ndak amuah salasai. Ako nan manandi duik namo. Urang tampek bautang tu bakayo nampak. Ha. Duik rumah dia. Duik rumah lah dia. Jadi, ibu bapak-bapak, ko Khadijah kalabiahannyo. Patuik kito contoh, kito toladani. Ko kayo awak, iyo tampek salang tenggang nanyo. Ina, jan kayo-kayo sorang je. Ko nak kayo pitih banyak, tapi ndak peduli juo dah. Ko mamanggang kuang tu hari. Padi den sinan banyak. Kopi den ge 20 kawuang panen e. Ka Makkah den lah baulang kali. Pi cito ka urang nyo, sakai ndak. Ha, ko. Dia ado kampuang awak tu? Oh, banyak. Jadi, nan kato urang barampek ko, ka kito pangan Muhammad lai. Tampek sagan ndak ado, tampek takuik ndak ado. Ah, nan kato Pak Abu Lahab, Abu Jahil, yo. Kalau yo takato kajadiannyo, pandapek ambo, Muhammad ko rancak kito bunuah je. Mamalak paja ko mah. Inyo maangkuik agamo baru ka kampuang awak. Sangaik maleh wak dia. Kalau kito padian nyo, nyo marajalela di nagari Makkah ko. Ambo yakin dan picayo, tagak agamo baru, tersingkir agamo nenek moyang awak. Jadi nan Islam ko saisuak di nagari Makkah, Pak, adalah agama baru yang dibawa dek Nabi Muhammad. Sahinggonyo urang Makkah ko takuiknyo agamo nenek moyangnyo ka tasingkir dek gara-gara agamo Islam nan masuak. Nan kato Abu Lahab, kalau kito barampik juo manangkok Muhammad ko, ndak takao dek kito doh. Ha. Muhammad ko paneka mariang. Salah-salah masuak dapek rusuak dia. Cilek putuih dia. Ha. Bampik untuak makan dek kito lai lah. Wah! Ancak awak imbau nan masakaik ko. Sagalo urang kayo, urang bagak di Makkah awak kumpuan. Awak adokan sidang paleno di balai-balai. Di sinan kito cari kato mupakaik, baa nan ka rancak Muhammad ko. Ha, dih. Dibuek surek pabuak di Abu Jahil. Diundang sagalo urang bapangaruah di nagari Makkah. Capek jalan carito, Pak, Bu. Di ari H nyo iyolah panuah balai-balai di umaik. Dipimpin rapek dek Abu Jahil. Saudara-saudara, bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Pado malam kini, sangajo kami kumpulkan, ado kaba ka disampaikan, berita nan ka dibukak. Bahwasonyo Abu Thalib lah maningga, Khadijah lah berpulang ka rahmatullah. Salamo ko urang baduo ko menghalangi kito terhadap Muhammad. Sagan awak dek Khadijah pitihnyo banyak, takuik awak dek Abu Thalib geretak bataknyo mangik dek jantuang dia. Nan kini urang baduo ko ndak ado, ka kito pangaan Muhammad ko lai. Manunjuak urang sujuik urang. Pak Yai, yuk. Sujuik, silakan. Panapia ambo ko rancak kito pakai, ko indak kito anjak ka nan elok. Panapia ambo Muhammad ko rancak kito bunuah ajo. Kito penggal kapalonyo, kito gewang kapalo Muhammad di Ka'bah, nan organ tubuahnyo kito cancang cayie-cayie. Di sinan mangkonyo kami, agamo Islam tidak akan berdiri di negeri Makkah ko, akan jayalah agama kito nan salamo ko. Ha, nan kato Pak Abu Jahil, dilemparkan ka urang banyak. Baa di kito nan basamo tu, sasuai. Ha, sabalai-balai, Pak, mangatokan sasuai untuak ka mambunuah Nabi Muhammad. Dek karano lah sasuai, mak, ditokok meja di Pak Abu Jahil lai.